Ja sam Aleksandar Horvat z Ludbrega i danes si nekaj premišljavam o šumi. Kaj bi bilo, pitam se, če bi vse šume posekli? Kaj bi si namesto hlada oblekli, da leto gori? Gde bi nam ptičeki pesme gnezdili, da gora čkomi? Čez kaj bi nam šumel veter i kuštral lasi? Koja bi streha zastavljala dežđa, da grom se oglasi? Kaj bi hreskalo i kaj bi šuškalo pod korakom levkim? Gde bi rasla mahovina z vanjkušom mevkim, od čega bi mi robača vjutro bila rosna i cipela blatna? Po čemu bi jesen svoje farbe farbala bez živoga platna? Gde bi ververica zlatnog žira našla i vrosiga hmila? Gde bu bukva s korenjem stoletnim zviranjek nad krila? S čim bi se falili jesenski kostanjari i špinčili gljivari? Gde bi dečko nabral jagode kaj dekli podari? Kud bi išle poznate steze vuske, rubljene s ciklamom, gde bi se naklonili pred visokom jelom, starom damom? Gde bi srna svoje golo lane skrila pod hrastom rojeno? Kak bi žalosno i okos izvračil kaj ljubi zeleno? Gde bi to bil mir na zemlji? Pitam se, če bi se šume odrekli, da leto gori, kaj bi si namesto hlada oblekli?